Hakkan peale. Tere! Minu nimi on Aarne Männik, olen Tallinna Tehnikaülikooli Meresüsteemide Instituudi vanemteadur. Oma põhitöös tegelen ma peaasjalikult ilma- ja kliimamudelite arendamisega. Täna on aga minu loengu eesmärgiks anda väike sissejuhatus kliimasse, kliima muutumisse ja ka mingil määral rääkida sellest, kuidas kliimamuutused meid võivad mõjutada. Alustuseks püüaks võib-olla vastata küsimusele, mis on ilm ja mis on kliima. Ilm on see, mida me õues olles enda ümber tunnetame. Kas on meil soe, kas on külm, kas sajab vihma, kas paistab päike või on ilm pilves. Me ütleme selle kohta, et tegemist on atmosfääri hetkeseisundiga. Kui me räägime kliimast, siis on olukord natuke keerulisem. Kui püüda kliimat defineerida, siis üks viis seda teha on öelda, et tegemist on süsteemi atmosfäär, õhk, hüdrosfäär, meri, jõed ja maapind ja krüosfäär, jää, liustikud, kogu sellise süsteemi aeglaselt muutuvad olekud. Mida tähendab aeglaselt muutuvad olekud? Kui me ilma juures räägime ajaskaaladest minut, tund, päev, siis kliima juures me räägime ikkagi ajaskaaladest 10 aastat, 30 aastat, 100 aastat. Ja selleks, et kliimast oleks võimalik rääkida, tuleb proovida iseloomustada teda. Ja siit jõuame me küsimuseni, et kuidas võiks kliimat iseloomustada või mida tähendab kliima. Kui me võtame temperatuurid, mida me mõõdame iga päev mingitel kindlatel kellaaegadel ja teeme seda aasta aega järjest. Ja siis kanname graafikule kõik need temperatuurid, mis esinenud on. Tulemuseks on tõenäoliselt midagi sellist. Meil on natukene selliseid päevasid, kus on olnud väga külm ja on selliseid päevasid, kus on olnud väga soe või kuum. Sellistel juhtudel me räägime ekstreemsetest temperatuuridest. Sinna vahele jääb kõige rohkem siis tulemusi, kus on olnud temperatuurid mõõdukad ja kuskil on siis selline temperatuur, mida on siis kõige rohkem esinenud. Aga see, mis oli keskel, see on nii-öelda selline keskmine ilm ja sageli iseloomustataksegi kliimat keskmiste kaudu. Näiteks ütleme, et selle aasta keskmine temperatuur on nii ja nii palju. Kui me nüüd teeme sellist harjutust iga aasta, paneme kirja kõik temperatuurid ja arvutame välja näiteks keskmise, siis selgub, et tegelikult see keskmine temperatuur muutub ajas. Üks aasta on ta selline, teine aasta on ta natukene kõrgem või natukene madalam. Seda nimetatakse kliimas varieeruvuseks. Kliimale on varieeruvus täiesti iseloomulik ja omane. Meil ei ole kliima aastast aastasse ühe ja sama temperatuuriga, vaid see varieeruvus käib asja juurde. Selleks, et nüüd kuidagi fikseerida, milline see kliima meil siis parasjagu on, kasutatakse sageli sellist kokkuleppelist perioodi. Näiteks arvutatakse kliimanäitajad 30-aastase perioodi peale. See 30-aastane periood on selline kokkulepe, mis lähtub sellest põhimõttest, et see ei ole liiga lühike kliima iseloomustamiseks ja samas ei ole ka see nüüd liiga pikk, et muidu me saaksime väga pika perioodi peale lihtsalt ühe numbri. Varieeruvus kliimas on väga iseloomulik, kuid nüüd me peaksime mõtlema sellele, et kui me räägime kliima muutumisest, mida see võiks tähendada? Tuleb välja, et kliima muutumine on iseenesest küllaltki keerukas nähtus või kompleksne protsess. See võib tähendada erinevaid asju, ei ole ainult ühte sorti kliimamuutust. Kui me mõtleme nüüd selle jaotuse peale, kus meil oli palju sellist keskelt läbi temperatuuridega ilma ja servades olid nii-öelda ekstreemsed väärtused, siis võib juhtuda, et näiteks kui meil kliima soojeneb, siis see tähendab seda, et kogu see jaotus nihkub temperatuuri teljel soojemale poolele.
täiesti soojasid ilmasid on meil rohkem, väga külmasid ilmasid, aga oluliselt vähem. Ja samal ajal nihkub ka see keskmine soojemale poolele. Samas võib kliimamuutus esineda ka niimoodi, et see keskmine jääb täiesti paigale, aga need ekstreemumid laienevad ja nii, et meil esineb palju kuumemat ilma ja palju külmemat ilma rohkem kui varem. Selliseid aspekte, kuidas kliima võib muutuda, on tegelikult väga erinevaid. Ja seepärast peab kliimamuutuste puhul ikkagi püüdma alati natukene kaugemale minna sellest teadmisest, et kui kliima muutub, siis meil peaks kogu aeg ainult soe olema. Kindlasti olete kuulnud sellist nalja või mõni räägib ka seda täiesti tõsimeeli, et küll on külm ilm, kus on siin see kliima soojenemine. See on üks näide sellest, kuidas aetakse sassi ilm ja kliima ja tegelikult kliima soojenemine ei pruugi üldse tähendada seda, et külma ilma ei ole, vaid see tähendab seda, et tõenäoliselt on neid harvem. Kui nüüd me räägime sellest kliima kirjeldamisest, siis tegelikult väga oluline aspekt või nüanss selle juures on see, kas me räägime regionaalsest kliimast või me räägime globaalsest kliimast. Võtame ühe näite. Sellel aastal 2019 suvel meil olid uudistes väga palju näiteid selle kohta, kuidas Euroopas löödi mitmeid kuumarekordeid. Inimesed kannatasid suurlinnades väga kuumade ilmade käes. Samal ajal, kui me võtame Eestimaa suve, siis juulikuu algus oli, et vaata üks jahedamaid läbi ajaloo. See näitab seda, et kui me räägime kliima soojenemisest või kliimast, siis see ei tähenda, et kõik see on määritud üle terve gloobuse laiali, vaid seda, et regioonides võivad efektid olla küllaltki erinevad. Ühel pool on külm, teisel pool väga kuum, aga kui me võtame nüüd keskmise kokku, siis see annab meile tulemuseks kliima. Kui me nüüd räägime kliima muutumisest, siis peaksime rääkima sellest, mis põhjustab kliima muutumist. Toome välja siin 3 kõige olulisemat muutumispõhjust. Kõigepealt räägime päikesest. Päike on kogu meie elu alus ja kogu meie kliima põhiline tegur. Kui palju jõuab päikesekiirgust maale, see määrab suuresti ära ka selle, milline kliima meil on. Teine oluline tegur, mis kliima muutumist määrab, on atmosfääri gaasiline koostis. Ja kolmas on see osakaal, kui palju on meil maakeral vett ja kui palju on maapinda. Need 3 nähtust määravad suuresti ära, milline on meil kliima. Kui päikeselt tuleb meile valgus, siis see valgus kas peegeldub kohe maapinnalt tagasi või neeldub maapinnas ja kui päikeseenergia neeldub maapinnas, siis maapind soojeneb ja hakkab ise soojuskiirgust kiirgama. Nüüd seda soojuskiirgust püüavad kinni gaasid atmosfääris. Osa lastakse välja, aga osa kiiratakse maa peale tagasi. Ja selline soojuskiirguse maapinnale tagasi suunamine on see, mida nimetatakse ka kasvuhooneefektiks. Kasvuhooneefektist oleme me sageli harjunud kuulma kui probleemist, et kliima soojenemist põhjustab kasvuhooneefekt. Tegelikult on väga oluline aru saada, et kasvuhooneefekt on maa peal elu säilimiseks väga vajalik. Oma esimestes loengutes lasen ma tudengitel alati välja arvutada, kui külm oleks maakeral, kui meil ei oleks seda tagasi peegeldunud kasvuhooneefekti. Tulemus üllatab sageli, see on -18 kraadi. Me ei saaks maa peal elada, kui kasvuhooneefekti ei oleks olemas. Küll aga võib probleemiks muutuda see, et kui see kasvuhooneefekt on liiga tugev. See, kui tugev on kasvuhooneefekt, selle määrab ära sageli atmosfääri gaasiline koostis.
kui palju meil on seal veeauru, kui palju meil on seal süsinikdioksiidi, kui palju on meil seal metaani või ka teisi gaase, mis soojuskiirgust maapinnale tagasi suunavad. Meie oleme harjunud seostama kasvuhooneefekti just CO2 koguse kasvuga atmosfääris. Samas ei tohiks seda tegelikult ära segada teadmisega, et tegelikult kõige olulisem kasvuhoonegaas on hoopis veeaur. Lihtsalt vahe on selles, et veeaur suures plaanis läbi aegade ei muutu nii palju. Küll aga on viimasel ajal CO2 kasvama hakanud ja seda seostatakse otseselt meie järjest soojenevate temperatuuridega siin maa peal. Selle kliima muutumise juures tuleb tähelepanu pöörata järgmistele asjaoludele. Selline muutumine on täiesti loomulik protsess. Kui te kuulete väidet, et kliimamuutusega tuleb võidelda, siis peaks see väide tegema teid ettevaatlikuks. Kliima on alati muutunud läbi ajaloo. Kuid miks me siis ikkagi räägime sellest, et kliimamuutusega seostuvad probleemid ja miks sellega tuleb midagi ette võtta? Tuleb vahet teha sellel kliimamuutusel, mis on loomulik. Näiteks on tingitud sellest, kuidas on parasjagu maa orbiit päikese suhtes, milline on maakera pöörlemistelje kalle. Need on asjad, mida inimene mõjutada ei suuda. Küll aga on üsna tugevad argumendid selles, et inimene suudab mõjutada atmosfääri koostist. Seda CO2, mis on hakanud viimasel ajal kasvama, seostataksegi küllaltki suurel määral just ennekõike inimtegevusega. Ja siit tekib ka nüüd see moment. Kliima muutumine on küll looduslik ja loomulik protsess. Aga kas on ikka mõistlik ise sinna puid alla viia tulele? Üks asi, millest tuleks kliima juures veel rääkida, on see, et kliima muutumine suure tõenäosusega võib mõjutada meie elusid ja sellest, kuidas meie siin planeedil hakkama saame. Kui te hakkate ette valmistama oma väitlusteemasid, siis kindlasti tutvute te väga mitmesuguste väidetega selle kohta, mis hakkab meie kliimaga toimuma siin Eestis, kui kliima soojeneb, kuidas see mõjutab meie merepinnataset, kuidas see mõjub meie ilmadele, kuidas see mõjutab meie taimi ja loodust. Kuid on üks asi, mida ma tahaksin üle rõhutada, millele inimesed sageli ei mõtle. Mõtleme korraks sellistele asjadele. Hommikune kohv, õhtune šokolaad või siis hommikul maisihelbed piimaga. Need on kõikidel meil sageli toidulaual. Kohv või kohvijoad, millest seda tehakse, ei kasva Eestis. Kakaouba, millest šokolaadi tehakse, ei kasva Eestis. Mais küll kasvab Eestis, aga loomasöödaks. Kujutleme nüüd ette, et kliimamuutused põhjustavad probleeme näiteks kuskil hoopis teistes riikides kohviistandustes või maisi kasvatamisel. Tekib soodne keskkond mingisugustele seenhaigustele. Neid põhjuseid, miks probleeme võib tekkida nendel kultuuridel, võib olla mitmesuguseid. See tähendab seda, et probleemid nende kultuuride kasvatamisel lõpevad meie toidulaual. Tõenäoliselt tähendab see seda, et neid on vähe, nende hind tõuseb. See on üks näide sellest, kuidas kliima muutumine, mis on globaalne, võib anda efekte sellistesse piirkondadesse, mis otseselt võib-olla ei tunnetagi midagi kliimamuutusega ebameeldivat. Mõeldes sellele, kuidas mõjutab kliima muutumine meid siin Eestis, ei maksa ära unustada seda, mis toimub mujal maailmas. Selle mõttega ma lõpetaksingi väikese sissejuhatuse kliimamuutuste temaatikasse. Loodan, et teil saab olema huvitav, otsides välja argumente püstitatud vaidlusteemadele ja loodan, et teadmised kliima ja selle muutumise kohta levivad ja et need teadmised aitavad teil tulevikus paremini hakkama saada nende probleemide ja väljakutsetega, mis meie ees tulevikus seisavad. Tänan!